Kalau udara di kamar kering, bau nggak enak, tidur juga nggak nyaman, ini hand River humidifier diffuser. Kapasitas besar 1,3 liter, semprotan nozzle ganda, kabut keluar 360 derajat, dan cuma 3 detik langsung nyala. Bisa atur 3 level kabut, suaranya senyap, pakai satu tombol multifungsi. Mau pakai aroma juga bisa, tinggal tambahin wangi-wangian favorit kamu. Ada lampu estetik, timer otomatis, dan kabutnya halus, ruangan jadi lebih segar, nyaman, dan wangi. Harganya lagi turun drastis, sekitar 100 ribuan saja. Klik keranjang kiri bawah sekarang sebelum kehabisan.